Mau petik kangkung malah dapat ikan, gimana ceritanya? Siang ini aku pergi ke sawah ya guys ya, rencana sih mau petik kangkung buat dioseng. Nah ini dia guys kangkungnya, tapi tiba-tiba wow, lihat sini, lihat ada lele guys. Nah ini dia guys lelenya, wow. Kira-kira lele dari mana ya guys ya? Apa mungkin karena kemarin itu banjir sampai ke sini, akhirnya lelenya nyantol ke sini ya guys ya. Wah enak banget guys, ini nanti pasti digoreng sama oseng kangkung. Wah mantep banget guys. Nah disitu ternyata ada lagi guys. Aku tangkap dulu guys. Susah. Akhirnya dapat lagi guys. Nah ini dia guys. Wow susah guys. Kira-kira siapa yang pernah ngalami kayak aku kayak gini guys? Nah lumayan nih guys, dapat banyak juga. Dapat kangkungnya, dapat juga ikannya.